Elo tama e ua whaawhetai, ua sililo alo whamai, ua whaiaia o mata mawhai. Ta mawhai ta whaamanu, waine hei ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso, Yesu, e ola iau e whaamau, ta whaamanu ai nei, se whina ngalo e awai, ua whai aia o mata mawhai, ele o au uana o oe, ta whaamanu aine, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso, Yesu, e ola iau e whaavavau, ta whaamanu aine, lenei ta le toi whewhe ai, aina walo whaia te oe, ma wala au elo uta mai, ta whaamanu aine, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso, Yesu, e ola iau e whaavavau, ta whaamanu aine. La e oile vi inga ma pale oile vi inga lo mātua tua. Haleluia, ua e te tau ia te oile vi inga si tia lo suafa manu malo e maile vavau e o ile whaavavau. Ne ia fiafi, mātou ori ma fiafia leli ie. Haleluia, whataunua mātou polo kalame i leanga le lei whasoa o lau fio malaua au la vea i malaua au taitai laua au whasoa soa i lunga o i mātou. Mātou ia i le aso atoa leli ie sa ia i whanau ia o ongo nisi foi sa i ngā ruenga. Ia mātou whaaftau taliu mai lo hainga. Mātou ia i foi whasoa whatasi malau whanau i penga ta whailang. Mātou wala au whaamanuia i a te i lātou, tupu pēa so lātou fia ma so lātou oli tele. Haleluia, mātou te tau whai tufi tau whao manuia o laua fio e lea unoa. Ia le mātou poloka lame wala au i laua fio, e whai fua pe a whai e whai lo mātou mā losi. Mātou tā misia le whao unga le nganga pa i a fio mai tātou mā futa ma oe, tau ina i o mātou tau tatala o ni au una mani mea whai ngā luenga. Whai le mea te whina ngālo ia ngānga pai. Baurunga lau vi inga, wha ngālo lau whanau o tangata vai mare se male anga sala. Ona o Yesu. Amene ma, amene ma, amene. Ia whatala whasio tātou wa inga le nei vaenga ole. A o uli ia ua. Anga ia turu tātou polo kalame. Ia tau sa ili atu po fea teimi e sao ali tātou po kalame tele ina whamanua lia mai ngā wenga whaasala lei, haleluia, tele ina pisi tele leina lea uli ma lea fiafi. Ia nei lea uli ma nei al po kalame, ia ma nei a fuisa ato atoa ona le leile anga leile lii. Ia whale tonu au tātou e whaftai, ia nei a fiafi ia, vi ia le li anga leile lii, sau mea uma ili ea ma le mani moni mo ile mana o le toto le tama ima mo o Yesu Keriso. Haleluia, fe awol nei tu aso, i o le mai o Esekia, malana tatalo, malana whaaftai ina ua malolo. Tilo la tato taltal no atu ai fai upo le nei tu si vi ia le li ina ia faa tele se vi inga o le atua e ala le tato polo kalame. Haleluia, famuia le tua iante oi lo wanga i mai so steimia te maua nei polo kalame. Ia polo nei foi
au unanga ia ua vavele tatou pokalamele nei ia uli ona o vavai atu ale tatou whaasoa ina ia manuia mai i lunga o awana i whaima motu ana na fie whaafana motu so le pokala. Ia ona po ia nama iai eskia ua talioti ona sau wai lea ia te ia o le profeta o Isaia le atali o Amota o whaima ia te ia o lo whapeo na feta lai mai o le alii. Saunia sau mawaenga i lou ainga awa o le a emaliu e te le soifua. Tau matu nei ana whai eskia le mea matautia ua matua i ofo ngia mataulia ia Israelu i matu le lau mua ia Samaria ua whata fea atoa ma ua ave atoa e Asuria saua ia le sasa Asuria saua ia le whaale mafaufau Asuria saua nga Isuria to i sau te tono Israelu nga imailo i uta o nisila a aia i uta na mawhaina o Sofia na whain whata ma ia moa matua whata ma ia la vale ia Utah. Hallelujah, au to tonu la Jerusalem ia lewa pe ua amata ona mane ne e Jerusalem ua amata ona langona e itino Jerusalem o le mea e tasi la o mata o taimi o lea e taimi le pule au Asuria i le lalolangi. Pule au Asuria i le lalolangi. Ne ua vatu malo uma e pawala tama inu lea sau i Asuria. So le ua matua i tele le fita e sau le ngata i le ua tu i lunga le tupu. Ioe. Ua tu i lunga le tupu o i le tupu leo Asuria lo mai se fai asona. La o lea tala atu le matautia o lea tua o Utaia. Hallelujah. Ia lea usau. Ia usau wala sau ngalanda. Ia ta lo fai siuso. Ioe. Ta lo fai siuso. Ya Sanerivi. Hallelujah. E malama ele tae au le i le tolu surfitu Piu mo le o mtaupu le tolu surfitu le ia i le Fama farfanaina eskia o Isaia ua taia au Asuria ele angeru. Mata upe tolu sulfitu. A le tolu se fulu valu la le tate iai. Ia le ali. A pe o leu te talatala mo fa matalatole mata utia o le tula e mai o le tupu lea. Ma fa manu yanga le atua. Hallelujah. Praise God. A o leu taia ua ma e le tupu. Mataulia la na fai Esekia le miti ala ka male ke lo wola fa to malo wola fa lata ile atua. Lo wola sa ile atua mo tato wola tuli vai ile atua e fa fofonga mai ile atua ia utala e fa fofonga mai ia upu e fa fofonga mai sosemea. Hallelujah tato te he ole atua i matato sa ile atua. Stamale nei unalu fai au ya Isaia sau se ila tutu fatasi alele yo mai ata totale le ma ile o stamo e matautia le mewa o e matautia tala o tangata le e o fofongia tala o ile no fo inga Esekia ona o le tangata le na fo ia ele i awala mai le nuo o Asuria i lona malosi o pulea i le laulangi. E na te pulea i utai. Kako vai mele kupungi a Israelu manu tutua oima sose nu o e ita i a Israel. Lea i a masesia laa i totono o Jerusalema. Io e paku i mai le piko kongi a le pomu le piko kongi a le mei le piko aia. E le la ase vai i totono o Jerusalem. Leu te tatalo ai, lei te tatalo ai, nā tātou te tatalo ai, tatalo moi, Jerusalem. Hallelujah. Wai o ene i te wai tatalo mo Palestina, e tu Jerusalem, Palestina. Onu wai o le mea fai meltus pai, o le mea tupu e to e tupu foi. Onu wai hallelujah, o Filistia,
e siliona te e manu e siliona. Haleluia, ifo i tupua ifo i atako no lewa ta umaine lewa maua atois ya leu te fasa na tau mai a io ole me tupu e toi tupu lewa toi o mai e fia tau ma tau leo no ui au Palestina sa waikas o kata kasa o kata le na fase e koriata la i le Filistia io ele ila ititil na o tinga tangata. Haleluia, telefo i tangata e whapea so kwa fase o kamaka ke nu le atua io ele fa pe ano fono fo Jerusalem onu la tau ele fa pe la no fono fo Israel wa tau mai ya ano fono fo Israel le go fa a upenga ina le no ole atu. Haleluya, fa a upenga ina le no ole atu ale utato va ye si kama imu ua ano fono fo i totono le Middle East e si o mia e sami te tele si o mia e kontinenta te tele e tule o ngatu e leta i tai popole. Se le mana yo tangata e toa fi mali e matu umea ile atu e pe o le Palestine pale mia o Isala elu e fiu tangata e whaafefe fiu tangata aya mo o ile taimi. Haleluia, wo faa upenga ina i ele atua nei pale mia tu mo nu ele ise meo le nu e na te leilo ele ise tala anga o lona nu il tuspa ia na te leilo mi ale ali praise God fa pe fo ia la no fo no fasto ina le o eskia. Haleluia. Le o kau fai sau o sau ia malo fo ia le o le malo fo ia le so asuria le anga i malo ia. Haleluia. Iran, haleluia, ia Iraq o i malo uma ia le o mai anga i mai eno fo no fo sau fai mai ana tala wala au mai lalo wa fo le pale o Jerusalem o le pae matautia le pale lea il teimi o Solomon. Wala awele popole iai. Aya, awa tangi il tamalo ile atua. Haleluia, wala au ile atua, foma ile atua, vai iai tae au. E o ane le tae au, tasi le angelu na awina mai ele atua, fufulu ato ai tangata e se lau valus fulu li mafe. Se lau valu se furu lima afe. Toi titi au sa mo ato alea. Alo. Ioi. Haleluia. Se lau valu se furu lima afe. Fio ieli taitai. Fio ieli fafia kama lea. Fafia kama lea sa ni rivi. Lale wa me ia kusol fongo. Vai le alu. Sole. Wa makua i sasa ngai kariota la pepe ile o ile atoa. Mamao le mea. Lima se lau. O vatu ma le ono se lau. Maila le mamao le mea. Le kaufpuri ai ia solfanguangi. Haleluia. Aya, nana taunu wa maulu i tonu olona le fale o lo lato watua. O lo lato watua e tapua i o lo lato tupua. E ifo iai. Ai watura na whanau tipia ina alona utu. Mai fea. Haleluia, po tā pena ele atua le mata ngae o iai. Ne fia tama mai ele au na le atua lea. Ona po ia na mai ai Esekia, ua tali oti la o kika malo le mai. E tasi lea mea te le na fai ai ele. Ua alu le tala, ua alu le fe au sole. Ma kaukia le mea nga fai ele ka ngaka le nga. Whaalongo mai ia le nuku leo Papelonia. Ile mea na fai e. Maturi o Papelonia la ifo o ia Asuria. Lai lalo Asuria le taimilea. Ele i tūla i mai Papelonia. Ai whaalongo mai Papelonia le mea ua whai ele tangata. Whaalongo mai fo ua mai. Whaalongo mai tala anga o rona mai. Hallelujah. Praise God. Whaalongo mai le mai o le tamalo sole. Se whafonga mai se whaitau. Ona li liwa tu lea o Esekia ona whafonga i le pā. O le whale. Ua tatalo atu o ia i leli. A ua whape atu. Leli ie o ti ai o iatu. Ia e manatu mai i lo usavali i o luma. Ma le whamaoni. Ma le loto atoa. Ua uwhaia foi mea ua e. Fina ngalo iai. Ona tangi lotu ai leo Esekia sole. Kakalo a makangi. Fefe le oki. Poko e ola e balea e oki. Mana ia fo i lea fe awa.
poto e ola ai fefe oti. Poto e ola ai whaamale pale ai oki. Lea ua o mai tei me oti ai. Sole. Wa mai o e tāpena te oti. Pena tāpena o le ola masi I, masi o, masi lunga, masi I lalo. Whaaliali atu I lea pito, whaaliali atu I lea pito. Poto e ola, poto e oti. O mai tei mi tātou te whati. Le wa uman whaeroa mai e Iesu ke riso mea uma. O le wa tātou wola I le taita inga lea ngangapa I a whaifo I e fiti vale stama lea. Ia langa e fesili le whaifi au. O e tele fesili se whaifi au. Tele fesili whaifi au. Te alu sawa I le atua. Alu sawa I le atua. Ai e foi se mea te fesili wa e alatua I le atua. O e tla e whai mai a alu whaifi au. Ia nā le whaifi au. A ua o mai leitu waso. Ma teimi tātou te o sao I le atua. In mind the presence of God. Tātou vala aulia le mamalu ma le sili ese o le atua. Tātou te vava ia I le mea o lo feta lai ma fina ngalo le atua e aon tātou whai. Ai alau ka malea. Whasanga I le paa. Whasanga le pamatua le fiatilo tilo al tamaro sa concentrate le kakaroka I le atua. Afu e ai tangi lotu ka malo fefe le oki. Pei wakale vivingi a fefe le oti. Ele soifuanga whatupu. Soifuanga aya talo faistoi ina I fefe le oti. Lo uso lo to fino e tapena I le oti. O tapena I le oti o le ala o le lalo langi uma. Fai mai tabita ia Solomona. Ia e whaatamatane. Ma ia e whaamalosi. Mua molo tupu mata upo e luana e tala noa ai le amatanga o le aoti tabita. Lo leo tabita. O le a o walu I le ala o le lalo langi uma. La wala inga. Hallelujah. Tusi le foi tau. Ia whaamalosi ai tau. Tau e fefete le tau e le oti. O uina. Whai o tau langa ma le lalo langi le tātou te soi fomolai. Ai au oina vai atu o mai I la ave mea lunga oka. Mana ia whaftai o tangata le fesi. Halo whaia na tala I le atua a. Io ena fefe alo wha mai wa ai wa walau ona le lei walau. Hallelujah. Ia mea umana ia au auna I le atua e mai paulo o te lei manatu a o maua. Hallelujah. O a mea umana whai mai paulo o le ale mea o ia atua o te lei manatu a o maua au te tamo e puno wai. A ure la wafua me I le atua. La e whaafofonga mai lea tua I a te I tātou I lea taimi ma lea taimi ma lea I tu waso. Ia lea li. Halele wa loka maso le walu I. Hallelujah. Ono li liu atu ai lea ia lea o li liu le pā o ka kangi loku o le whainga mai o le upule o le tangi. Ona tangi lotu le o stoi I nari. Ola kalo fai kangia se ko uso soli. Kalo fai kangia so ka ko ona tangi lotu ai leo eskia fai pue fa. Ona o mai ai lea o le fionga le ia Isaia ua whapea mai. Aluia ina e fai atu ia eskia o lo o whapea ona fai mai o le li I le atua o tāmita. Louta ma ua o whalongo I lau tatalo. Ua o I loa uloi mata. Whaauta foi o te whaopopo isi aso o lowo langa o tausanga e se fulu ma le lima. Oka. Hallelujah. Tausanga e se fulu lima. Fulu lima tausanga na. Le se fulu lima tausanga lea. Na maua elta mai tite ingo ia eskia lai tu hato lea e so o mai maia. Maua ilo natali e ingo ia Esekia. O le tala le tuspa ia ele eise tupu sili na mio leanga. Sili na matautia I tupu umo I utaia. Ma tupu o Israel e tu somartangatale. Sfultasi ona tausanga na whaia ia ma tupu. Aia.
ai mata utia leo langa le la notu na tupu ile taimi na to eta pai fa o popo mai se isi aso lona ola ana ia fai me wata to tele lo wata to fa na wo tupu mai po tangata o mai se mele le po se mele anga le wo tupu mai Esekia o se tangata o te lo tato te o atu ia isi aso mastai ile tupu mai o Esekia o le makua pua a o le amio o le matua mata utia. Io, almana ia fu ilao Esekia. Hallelujah. Mo le pafa e pe o le parta ngata ingo ialo alo le la. Awo manu, awo mala. Awale, awo mala. Fa pena le parta ngata alu le ola, kele. Alu kele le au manu kele le osfa ingole ai ko ela ko le masemia ai te ilo le uva ai te maro le pa nga alu le semia alu le ai ko ela ko muri olla kai minga ainga ele pa ka malo pie fa pena leanga le olanga le tamata olona taimi mulia tau ai paperonia i whaamatau. Ka penga paperonia i whasioti. Tau i mākau mo meo lave fo ia i e kau i runga pe o puaa. Ma povi, ma moe. O ame umale tau i whale whainga ruenga. Mo whale whasi man. Whale whapena tau e lau tau whale pui. Ae tau ai whapena ia Esekia. Aia o ina nei loa i Esekia le atua. Fato a whaamaua lalo ai Esekia i le atua. Nana maua lalo a tatala i le atua. Toi whaafo i le mai Esekia e whaawaula na nofua inga i lona nuku o iutaia. Poloa ina i le atua. Tangata uma oi, tangata popoto, tangata marolos, tangata ita ia. Aina poloa ina i le atua, na o Sofia i le atua o lato loto. Toi whaafo i. Ale tate tulia la kwa mare Ioi, ma tautia le mea o istoi ina o Esekia. Wata tala atu le mai o le tamaro. Ia ma le mea o sau ia ile au onga le tōle nei fo ile whaelonga maile li ia te oe. E te iloa, e whaia ele ali ile nei lava mea ua na whetalai mei ai. Whauta o te whafo i atu le ata i vaenga Ivaenga na uma ona e ifo ile mea a asa. E vai ai tula ia fai atu ivaenga ia fo atu ivaenga e se fulu. Ona fo atu lea o le la ivaenga e se fulu. O vaenga lava ia wa uma ona aluifo ai. Tu e fa fo i tua ele atua ia le la. Tu e fa fo i tua le taimi. Ele taimi o le tangata le. Ona tusi, o le tusi Esekia le tupu o Iuta, ina ua marolo o ia, sa mai. Na uwhapeane o le tauturuanga o lo uola o te ulu atu ai i whaitotoa o le tunga mau. E ave sea ai tausanga ua totoe. Whanonga ukaukala, ukauana mele na arvi inga o le atua, e se fo ianga kala le ufai. Le kaukala kala mai e longa pala aireoti. Na uwhapeane o te leto i loa le ali, o le ali ilava, ile nuu o tangata ola. O te leto e vava ai i tangata fatasi maeno nofo i le lalolanga. Ia upo i al tangata ina umarolo. Hallelujah. E tato whaalongolongo i ai o anatala i e whaelo atu ai. Hallelujah. Praise God. Pe o lai fōringa e matau ai se e le o kusa o lai ave i le vi inga o le atua. Tawani e ave le vi inga o le atua. Praise God. Wali ia ina lo fale wa ave se ia ta we pe o le fale o le leo mamoe wo taia lo wola wo ta aia lo wola pe o le langa ie yo me fo ia ka ai mo me fale la langa le fa pe ana tala fa pe na le fainga o lona ola wo o ia o
Haleluya, haleluya. O tata ia lo wola e pei o le langa ie uana ave es uno wana vai se ina o i piton manoa. O le aso e tasi e te wha umatia ia. Na uwhiwhile muse iao. Ona ia mo o ai lea o uivi. Mo momo ai lea o uivi. Uma e pei o se leona. O le aso e tasi e te wha umatia ia o e pei o le pea pea po o le akuru. E wha pea lava ona o i o te tangi e pei o le lupe. Ua ti ngā o umata i lo uwaba ia e. Leali ie ua puapua ngā ti au. Ia ouf. Ia whai oe mo uwhi soa soani. Ia o tala ia tangata le tala noa ai. Hallelujah. Tala ia tangata le tala noa ai. Ina oto e whaola ia e le atua. Praise God. Leali ie. O mea ia e ola ai tangata, o mea uma ia e ola ai lo uanganga, e te whamarolo ia te au, e te whaola fo ia te au, whauta, ua suia lo uti ngā tele i le file mu, na e whina ngalo e lawe ina au i le lua e whaumati ai, a ua e la fo ina au wanga sala uma i outua. I outua, i oe. Ua e le vivi i atu le tunga mau i a te oe. E le whane ne e le oti i a te oe. O e o ifo i le lua la tau te le wha moe moe i lo wha ma. La tau te le wha moe moe i lo wha maoni. O le ua ola, o ia lava e vivi i atu i a te oe. E pei o a ulava i le aso nei. E wha i lo wha maoni e le ta maa i lana whanau. Hallelujah. Ia o tala uma nei, o nei tala uma le whai el to ina lea. O tala fo ia le pi o le tala noa i lea to. Ai loa ilo na o langa le muli muli mai. Le la ilo ilo na o langa le muli muli. A wasa whai atu isa ia. Ia lato ave se potoi mati. Potoi ngā mati. Matu uai o tui vai i le mea na fula ngai. Ona marolo ai le oia. Sa whai atu fo i eskia se ale mea o te ilo ai. O te aluai i le fale o le ali. Tu so le wha marolonga le mana e fo e wha longa le wha marolonga tu i le mati. E whai mea uma i le wha tua. Tu sa a whai e o se mai atu. E mi se mato i Samoa nei wa o tu lato i e kele ko vai i aku nguma mao ngi usila Australia, Amerika, Hawaii. Au mato i Samoa o le wha tua. I ei fo i laula aula i ei o le laula au e tele i New Zealand. Se o i le laule o le kukama laule maukengi. Se tu le wha tua tu i matatalo le atua ku i le whangu. Hallelujah, palu fatasi fa'u matu i lo fatotua. Kula ele se me o mafaki ai oi. Stanga ta fai me o tato te ifo i tupua tato te no le ai. O me nai ola. Ai fia manava. O la au e manava mai e pua ina mai e la au na manava na saule tato wolai. O le manava na ta o kesene. Le manava mai e la au. Le mafua in tato maua le fisota inga ma le la au. O le producer la, o le la so se mea e fai o mo mea o le la au. Hallelujah. O le first producer le mo o e moa o maso stangata ola. Maua mai le la au tonga fitinga. Mea uma fai e le atua, praise God. O le ata na so se la, o le ata o le sa tauro Yesu Keriso. Hallelujah. Hallelujah. E te mio akai le tau su eni me fai ele fale e fa mai la ele profeta o akai o ile maunga e tā mai la au na le maunga tātou te o le ata o le atua i le langi tātou te sa ili ele la au o le sa tauro e te manolo e te ola o te ola ai i ale ali la au umai ele fonga ele. That is the clear picture of the cross of Jesus Christ. You stand by faith in the name of Jesus Christ. Tau tala i le whatua tua me te au maia. Ioi.
e malolo ai lo ma wai tu ai nga mai tato vai o le vai mango o le vai chiede ka ngaka o I fa ko o mai aso su ela wesim su ela hallelujah su e nei mo meo lau o mango a tele le mango ia te o saka alu le vai ia alu le mea fa le mea mata o le green na tau na mata o le green na tau o le atana o le atua e fia vai le atua o le la au o le green aisea o le ola meanga a ola ina lua le sua o le vai na tua e o le ola nga ke alu e inuai so se tua nga fai o la tua nga mai e lo maua so tua fi mali o tala no ia to i le fatua tua ka ngoe saka se laula au le ke vai poku kafa por sa salapa o le la au le tafa o saka faalu le sua o le sua le na hallelujah praise God o le sua na e mauaile vai na tango le tatalo ai mana o foi tu e sira mea e pe o le ti polo tatau ia manongi ma ia mana ia foi lau taste ana ia especially ti polo na tango le tatau ia le ti polo ia o se fa o le fatu tua si se le a mea fa mai awe mai o le la au ia na o mai o le la au le na tapa ia o le mati tu i mai mo meo po to inga mati ai mai tatau po le tino le mati po le lau o le mati ue vai le mole o le olive suau u atoa o le suau u atoa le mele ta o le olive vai mo foi olive in New Zealand e tau foi le olive in New Zealand a ola ina vai le la au le na o le olive tu i ona lau tu i ona la o mea umala o le kafe mai suau e tafe mai suau ia lang so po tato te fai mal tato o matata ai a tato tango fe falu longo le tuspa ia matato va ba ile fatu atua ile suafa o Yesu Kristo ia nei fai foi e manu ia wa mi mita e fai mamete mi mita ia le fa mai lom tole ropeta pele masina o le lau mango o le lau kuava io e so se tu inga lau la hallelujah eu foi lau la au ia se sos tu inga lau la au o lau la au ia mangeso o ina tafe se ole saka o ti ele mangeso a tafe mai le sua na e ba ile ia ile mana ia na ba ile au le o lo fatu tu ia lo fatu o le ata le o le la au fa pa ia ina na maliu ai ke riso le sa wa uma hallelujah wa uma ona fa ma ina ke riso me uma ia le tato ai me umo saungi ke riso ina ia e ola ma tato wola ile pe wo atu fa o le fe au le no paperonia le wo mai lai wo ola le no mai le no le paperonia le no tau pe to su lui va ona poi na wina mai e me rota pa lata le atali io pa lata le tupo paperonia nisi e a mai tusi male me alofa ia eskia mata ulia le wate te itangata ia mata ulia le aviolato mafofo why Israel why Judea ola me u fa pe ai le no le o yutai le mafai o nga pomue ai wo ki ai ku po io e ala walu le tupo asuria kipi lo nga ulu e langa fanga ole mai le atua ia mea ile taia wa fola le se lau valus fuma le lima o fita de ai ma sei singa kau malako ngara ka se ala ngelu nga sau fakama lo lato wo mai e fa fefe lo lato mai fai upu lo lato wo mai e tofo satani aua ete tofo ile ali ilo watua uatusia aua ete tofo ile ali ilo watua esel manga yo si yo le upu ale atua si ile mau satani ka uia ile mele wa e mana o ta uia aua ete tofo ile ali ilo watua satani ole alofio vai te no foi ele va pe aka ko lo kurisaka ngalu no le fe alu vai solo ange
Ai le kai mai ia ke ai se langa o or tanga ta fa pa ia ino o or tanga to le viinga. O or tanga to le viinga. Ele kai mai se anga le anga ia ke oi. Haleluya. Matau le ngona lo la o e sel mele ke fa ia fa to a poses lo le o e masau le nga fa sala be ye. E ulu fale ia ke oi se nga unga we o le ke fia kama ke fia vaenga ia ke oi. Aya, wa tei, leo mai wa fola, ola le meo le fika. O le tei meo toi mano lofa, laku le longo so le mai o eskia. Aya, laku le longo, ua mano lo, mano lo le poko i mati. Tau i e tangata so le ngā luka malo ofisili i le atua, fai i le atua, makangi a uwe i le atua. Inga wa ai o kala umai mau e kangaka wa kele kangaka fasoka na foi ko ke ngofo mai si kangaka i ko e kale si ala ngo akwe loku ya o ko wa kangaka ngafe ave ia ko kala yo foi ko ngofo makangaka i ko kele haleluya kangaka ngafe ave ia ko o kala io ai a ola ina sauti lo tilo le matautia le ngana ele ai se me fe me ia inga ke ia le mana o le atua va ile mea va mea haleluya o lo ia ile mamalu o le atua le me te no foi ma mea tate ia e makua le mingoia o le ale kala la e fiwe ave kala le ana aya e fiwe la o kala le ana e kama ka sole makua esea sa o ia alfa fineo se e pa wala ititi mea na o falongo ia i mea wa over ai ia Ioi. Hallelujah. Ele leile atu. Ia lele. Lela utato wa vai lea. Wa o mai ia papel ni patal te mele i pule e papel ni na umalo asuri ia papel ni alo. Ale wa mata ila ngau ina fa ile tala. Ale hallelujah. Ale au na le atu isa ia fa ia il to ina le eskia o fia eskia ia te ila to o fa alia to fo ia te ila to le fale o lana o loa vai mea le vai la le o koe ola mai le o koe ola awa esele mele o ova le mimika fia tangata o soi fua mai to e ola mai lo le mai po le ani me o mimika ma ko farka valenga o ka valenga lo ko rua piko ko ola o ka vale nga e mawalunga pese fale pese ka vale oki ola o ka vale nga lo wa fini i o le si fale la e ngofo ai mai iwe fape na me tupu ya te tatu avele vi inga ile atua give God the glory hallelujah awane i o tatu mita i mea wo tatu mo ai avele vi inga ile atua fa manur sua fa ole atua ele le ile atua Hallelujah. Yeah. O faali ele o alkamaro. Falong se fa fomo o fia eskia ia te ilato. O mi mika eskia atu inisi o mi mita eskia ia te ilato. Kangaka yang o mai o mai mal me alofa. O mai mal me alofa ma menga mai ele kupu leo. Ele tu la imai ia Nebuchadnezzar mamawa hallelujah praise God o fia eskia ia te ilato o faali atu fo ia te ilato le fale o lana o loa o a rio ma auro ma mea manongi male ulelei a toa male fale uma o lana a upenga o mea uma sai yana mea e te wai o loa ele ai lava se mea i lona fale malona nuu ele i faali atu ia i Ezekia o mea oma so se mea kusale ua mimika o se suma ele usuma o ta tala le mea i o loa makareo kangaka ia o mai o spai tangata ia o mai tangata excellent tangata whapa ia ina o langa e wea ina le whapa ia ina o langa o tangata iuta ia ile tele o taimi hallelujah aya la le wa fa o popo mai ele au le pa ia o fia
Wala ko ngau ia se me te wala to loa le me au ina tau le taua la ko loa le me ku ai a upenga la ko loa le me ku ai aulo la ko loa me ku a rio la to loa le baenga ba le baenga o le fale le mo ai tene o le fale le mo ai tama o le fale le mo ai ka mai ki o le fale le mo ai fafinge fale le mo ai palake alo ya elo fa penga lo wolo me mi ka ka ki fa fe fete loa o estanata e fe fete loa ka uile mea a ti tato tuli pele le fe feke ala ka malea ona sa uile o Isaia il profeta ile tupo eskia o fa pe mai ya te ia pesa na fai mai ya ina tangata ia tangata pesa na fai mai ya ia tangata o fea fo ina lato o mai ya te ona talia tu ilea o Esekia o le numa mao na lato o mai ya cha o papelonia lava e waka o le ngona ngale lo le el kangaka o le atua e le kangaka fai ngofie o kangaka ifo i tupua e le pe tato te le inu le ipo te moni malo tato wali tato te le inu le ipo le ali ima fa ai me make moni e tātou te inu le tino ke riso ma le whamantunga ala kau ke ingu pia, kau ke loko leanga, kau ke ayu kako ke pepelo, kako ke ngā oi. O le ipunga ke ar ke mongi. O le lolo walu le whamantunga e alu ba ai me o le ke alu e kufa le whamantunga vai me o le awa o vai me o le kia kongo. Aia so le olo wola kuluku ia so le. Kako wola le o poi ia. Whapena umane me leiloa e Isaia i tangata i no mai. E o mai o mata la towi e leis tangata e le ata si o e show mai o nga fōlinga au le leilanga. Me le wingo spai. Ke ilo spai. Ia. Ia le afa ke le ilo spai. Ia. Kau mo fai e. Spai whale anganga e o ke spai. Spai whale anganga peo ka lepo mai o sua. E o fo ke spai para ai. Ioi. Ai o ke spai ai ke o vai fo loko ngofo marka kanga ke spai ai vai fa pe nga ia le ali tu so aso ma vai o to ina ia to spai o tu la fale mal tamali e fa pe na ai o le ia la e le tati tala no nga e spai fa le nga o spai na e to alo na loto au si pai la ia o mai ia le mala mai ia ka o aka wa mga train fast pai ile ai se kanga ka o makala ko ia ola kilo i fia e tilo so le alo ke la pe ke ala wa uma ku nga kaba ku i wanga i le piko e oso mai e wanga i le piko e kakala ai wanga i le fa malama io pela tu pipi ai kala ala uma kala ala fa peal ala u fofu e sau e le poi o so mai se aska kala fa malama le ai lo la e ku fa mpaka ngapo por fa malama le lo la e fa le fa nga e sau e se poi ka kala fa malama ya lo wa finge ala ke mi mika yo ma ku fa le e ungo se la wa fe ia fa popola e io le fa le ma le fiku se la wa fe valu se la milionga ia manga ia kala e ka ko falo no e mana ia o ina yo tato loto e au mai se upu fa malosi ele nganga tato te malosi pe o le malo vale o eskia ia fa ngalo ngale tua ele mana mia ele tua haleluya lo fa pe ke fai me le anga pe fa pe ele tua me ia ke fa ia falongo le tali ona fai mai ai lea o ia peni mea walato i lo fale le ua fesiri sa o lo ia i male o a mea ua ba ai wa i loa la waenga la i lo fale li eskia tali ona tali mai ai lea o eskia na lato mai moa i mea uma i lo fale ele ai se mea ia umea e te wai o loa o te le faali atu ai ia te ilato. Ona fai mai ai leo Isaia ia eskia whafonga mai a. La ua fionga. Aleluia.
Whaafonga mai ia i le afionga le li o au. Whauta e o mai ona poe o na aso e ave ese ina ai, ave ina atu ai i Papelonia, o mea uma o i lo fale, a toa ma mea ua whaaputu ina e outa maa ua o mai i le aso nei, e le to e ai se mea e tasi ua feta lai mai ai le ali, e skia, ke ilo mea ngai whaalia i kangaka. O le amatanga le o le whiau, o le aalu le tawhianga. O le amatanga le o le whiau e longo mai ai le tupu. Mātali o le tupu, ma le nofoa i ngā tāwita. O le a whaatawhea le no. Aisia ua wawa ai ei tangata i e le ta tauna tilo fue le ta mau ainga. Aisia kupu ngā mea ua ke le ulu. Pride. Wale mawhai al whai ai. Io ua maku wa mimika. Ua maku wa whaari alia vale. Ua whapea lava eskia. Ia tau atu nao le sao nao i eile atua aele manga ole atua e mimika. Matau ni o mea ia le lalolangi la ema na o mai ia maua e isi tangata me. Ai maise mea na tau mawhai mai ei ta mao. Na whailo e ta vita whai a Solomona o mea uma le ta mao a inga whapuku mako i le fale aua ne i mativa le fale o le atua i se mea. Amene o ani mea o ia te oe. Taula vaina e ta watu i tangata le matautia o le atua. O ke kaua kwa i fuangi u whapea ngai a onga i fia. Ngai alu e a onga whawhia au i noten. Ngai alu a ngai oi. Pele ka ngia ngai whapea sa e oso i apangi oso. No ke avea fuanga mea o ke le ngau kangaka. Yo fuila le karesia mo le karesia. Mako oio oilo makwhawhia sa onga i fia Wanga ole mimika ke le men ku fanga o saulo le nga o i le kaua. Nga ole mimika. Ai au ngoa mangi mea o ia. Weba ila le fati nonga ole a onga. Weba il fucking ole a onga le nga o a onga ia sau. Tao fi mai. Weba il fati nonga ole a onga e le ilo akau. Ai arsa umor tangata lai matau maama mi ngao ana ile atua. Nga mai ale maakongi maleu. Ala ko sia nga fami mi fanga ile ulu pe ala fanga pe. Pe ala fanga singa bao. Inga ua fanga e ka vika le ulu la kwa male ile mata. Ai ile atua. La ile atua au fio ia apina tapa. Fio ia sama. Feo ia i leisi tama matua Eliapo. Wale ai lei loa se kala. E uma le leile no fuali ia tavita e lei ko i loa ni ngoa o ngausu. E lei loa ni mea o anga e mai ai o ngausu. Maku wa. Le wata o te ate o e lea o ngā. Le wata watu le oa manata mao ai ngā paule bela ua vai tangato le awala e ave ese ai. E faa lea o ngā ina wai tautala le tiapo. Wai tautala le nu ese, wai tautala le nu whapau. Wai tautala api tangata, wai loa ia tangata le mea. Ia leli. Ese le mana i olo matua tilo, maloutu amaba, ai ile atua, praise God. Hallelujah, ele leile atua i taimi umalawa. Ia wamana tau iai. Wama foi tau sau ia Isaia fatu Isaia kalofa. Te iloa ole amatanga lea ole mea lea wai. Ole eo maile nuu lea ave ese uma mea iana ea watu. Na e faali. E lea i mase mea e kokoe i kokongo ole faa maoni yanga. I le taimina o mai Papelonia na ave ese uma mea uma susonu le marumana. Susunu le nu. Wo oi pao le nu na kwa susunu. Malo matuata lepea ila le no foali im ole no le meyele le palace praise God pata tu ava ya tu le termina o meyele no
O fai mai leo Isaia ya eskia fa fonga mai le fio ngaleli. Fa uta yo o mai o na so ave ina atuai I paperonia o mea uma o ilo fale. Atoa ma mea o fa putuina yo utama ua o mai I le aso nei. E le to e ai se mea e tasi ua feta lai mai ai le atua. La tau te ave fo inisio o watali e tu tupu mai ate oi. E whana wai oi. E fai foi I la toma e unuka I le fale o le tupu o paperonia. O na fai atu leo e sekia ia Isaia. Ua le lei le afionga le li ua e fai mai aina. Ua fai atu foi o ia awa e iai le manuia ma le whamaoni I lo uolanga. Kusa leo ka mai e ia ngaolonga olanga I le whamaoni ma lele. A fai avese. Kusa leo binga ngā kala lea. O le kala lea le kanga kalea. Ne ua tau mai whafonga o kai whafonga. O na fai atu ai lea e sekia ia Isaia. Ua le lei le afionga lea li. Ua e fai maina. Ua fai atu foi o ia awa iai le manuia ma le whamaoni lo uolanga. Kusa le ua mimika ua whaola ia. Ua mimika I le kaiminga ngā whasioki. Kusa ngā sawele a ngelu whasioti le se lau valu sfuru lima afe o tangata Asuria. O fita Asuria. Whalongo. Awa iai le manuia ma le whamaoni lo uolanga. O le ngā le kaimia o lo uolanga e manuia I le melea. O whalongo iai. Na whatau no uai na watula I mailo nā tali I lea o Manase. O se tangata e matua matau tia. Lima se furu lima. Manase le tangata whatu le record. I po o tupu o isa o Utah. Ma Israel. Lima se furu lima tau sanga o lana no fuai. Lima se furu lima. O le sfuru lima artele o tupu e fast furu o ia tabita. Aya, ua whau papo ai ai ma le sfuru lima o le isi me whau popo I lo mana o tele ma lo nau, ma lo fefe I le oti. Whau popo ai ate o e mea leanga. Whau popo ai ate I tātou mea se. Whau popo ai ate I tātou le mautonu. Te ilo le no fua inga tamalo lea. Praise God. O ina a matatu ai o na lama mai e papelonia. A wa o fo ile taimi. Hallelujah o fina ngalo le atua e fai a papelonia. Hallelujah. A wane I o mai papelonia e lo lato malo si fa peo lato ma. A wa fatonu e le atua nepuka anesa. O le taimi ave. E susunu wa ile a aima ia tau ia iuta ia. Hallelujah. Ele whapelpeleina ele atua le tangata na sala. E sasa ele atua e pe o lantala I a tāvita lo nātali, tāvita. E whai lo uatali I mo uatali. E tala noa ngā ele nu ato o Utah ia. E whai a umona tama. A le mawhauwhau ma le ustai o te sasa. Ma sasa ele sasa tangata le ana a mata atua I. Wa umana ba ai wa alu le tala I tonu o papelonia I lea tupulanga ma lea tupulanga ma tau lea lao o ne pukane san sawa. Sau I le abatu le nu ulea fata fere nu. E ia inkupu e ko alua pe ko. Pe to atolu na o mai luma mai o ne pukane sa. E ia I tupu na o mai luma mai o ne pukane sa. Hallelujah. Aya. Uma lei le tupu ta o mea lai to tonu o Utah ia te tauna au mai I to tonu o papelonia pe ao o le teimi e tu la I mai se o sofa inga I mawhai ana o sofa I se malo ia Utah. Lea wo o ile ao le li whaatonu ai fina ngalo o le atu o whaatonu aisia ua matuasa vali le o matuasa vali le nuu le amio le anga. Mata na ifo I tupua, lato le mata tau I le atua. Le ana o maiai le tama le o Manase. Umatu Manase e whanau mai le tama o Amone. Fai fo I matupu o se tupu a mio le anga.
le lei Manase na alu lona o langa na tau lo ele atua le matau I Paperonia fa mawalalo lo tanga tu le atua to e au mai ia fai a se a onga il tangata haleluia o le aso e te li liu mai ai fa mai le atua il tusi te utua nome mata upe fa haleluia o lona foi upe lua suma le lima praise God lua su fitu lua su lima tau lo su lima lo fitu lo valo lo iva e tau maina fai mai o te whaata ape ina o tau le mea o tau loto iai. Loko lo e ifo I kopua. Ai a e li liu mai ma le loto atoa. Fo I mai I le atua ma lo loto. O te a apa atu whalongo I le afionga le atua. E te li liu mai ma e manatua lo atua. O te a apa atu au mai le whamanatua le tama o ne e mia au tatau. Fa mai ne e mia le atua. Mana tuala upuna e whapai te whaata ape ina I mātou pe a whai mātou te leanga. Ai a mātou li liu atu ia te oe si sila mai au fufonga alofa ia te I mātou lea. Wha manatu, te mana tuala upuna e whetalai mai ai. E wha manatu atu I le atua e sa o le leine e mia. Wha manatu I le atua se mea o eilo ina. Hallelujah. I se meol tu spa ia o e langona na e whaile I le atua. Whamon mole. Ta maa, hallelujah, na e whetalai a whai o te leu stai lo ta maa e a whai o te fo I malo loto maulalo e whato ese I lo ta maa. Fo I o umakua, o umatua. Hallelujah, o ele ki o whamanu yanga. Ni ia la o fio. Praise God. Samoa o tato wharongomo tato I eli nei afi mata ngofie le upu le atua pe tato whalongolongo ia whaamaua lunga o ta maroa o Esekia whalongo le tala tu whalongo mo ia ele hallelujah praise God ona whai atua I leo Esekia ia Isaia leo whai tangata o le atua leo whai ia Isaia ina ua baai ua manongi lo na olanga o nol whaisi au lea ua manongi lana no whainga ono le tupu lea la te tutu whaatasi ma o I le atua. Ua le leile a fionga lele iwa e whai maina. Ua whai atu foi o ia awa e iai le manuia ma le wha maoni lo uolanga. E iai le manuia ma le wha maoni lo uolanga al fisili a wha whea o langa o lau whana wha whea le tupunga e le o tilo I le mamao lea wao o iai ta wheanga. Lea na whata whea I le nuai na amata atu I upu I al tangata lea. Awa e iai le manuia ma le wha maoni lo uolang. Wha manuia iai le atua, praise God, hallelujah. Ona o le iai tangata o le atua na te a poapoi. Na te whautua ina lo na olanga. Aua mita le tangata I lona malosi ma mea ua whaia e le atua. Le manuia leo whai mea ua toe whaapopo le sifuru lima. Le ana whaapopo le sifuru lima le ai e le lima sifuru ma le lima tau sanga o le nofua inga Manase. Whana ua I Manase. O le taimi tonu a le ana whatoa a whana ua I Manase. E whana ua ne sole e matautia. Pi ia le li whana ua e Manase a mone. O lava ina oti lea tamaititi ma lea topuna o mea leanga pena le lua tausanga na whai ei matupu ai oti ai tangata vale ina ai na ia whana ua mai le isi tamaititi e ese le matautia o lona o langa hallelujah o Iosia le ai ana lana whana ue toa whata maitia na uma I le tupu a o I na whata whea ai le nu o Israelu ma leto iai se tupu I to tonu o Israelu whato ato eba aia le o le tupu ina ua fio mai le tupu o tupu le ali o le filemu o Iesu Keriso e le ito eba aia se tupu hallelujah I le taimi le se ia o mai ina whana o mai Keriso ele ai se tupu. O I latou uma na tutu mai ne e mia selu papelu, hallelujah, ma I latou uma na ngai mai
o ko vana ila to awale to ita ua o se tupu. Ai fa mailo leo a bosa o te toe sa weati le fale o Tabita na pau. Ua le ai se no fuali. Ua le ai se no fuali i to tonu o. Ua le ai wale toe tula i mai se tupu. Ai ua usa weati le fale o Tabita na pau. Ua toe fatu mai e le atua le tupu. O ia o le ali i le atali i o le atua. O le upuli utino tangata le atua o Yesu Keriso. Mo oe mo le uso le tua fine le tamal tina le anko ma le anti ma le au auna le atua. Ina ia manu ia la tato waba ai fa le anganga. Hallelujah. Tele mea tato te maua, tele le tamao ainga. Hallelujah. Aua ne ie mita il tamao ainga. E ie fa peane pe o le upua eskia. Awai ia ile manuia ma le wha maoni i loko la. Awane e wha pēna orna neo o mai ai lo taimi ma la uno fua inga. Ma lo tau singa o le a inga, lo tau singa o le nu, lo tau singa o le malo e le muia le malo. No! Hallelujah. Wha atua tua ma le wha maoni i le atua. Hallelujah. Ina ia iai wha manu yanga le atua. Ia le pa ia le atua ia atua. Wha manu ia le atua sa molo ua tunu. Lau wha whangafonga le taulanga afiafi ma le nei vai aso. Ianga le lei le atua. Awa tātou te mita i mea ua tātou maua. Awa tātou te mita i le malosi na au mai le ali. Whātau nuina le atua le anonoa i o tātou miti ma whaalinga ma mea uma sa tātou wawa ai le atua. Awa e te mita. Alonga i upor tangata mita, ua le leile a fionga le li ua e whai mai aina. Ua whai atu foi o ia, a wā e iai le manuia ma le wha maoni i lo uolanga. Mo manatu na olona o langa, ona umale, o le ale tala mai for another generation. O le mafua anga na le whatu lai o Yosua. Mai Yosua ia Mose ia Yosua, le nu lela abe o ia le atua ma le nu. For another generation. Ele ialu Mose ma le tupulanga le ana whana nau le ala. Nalu ma Yosua. Ia o i le nu o le folofla. Io tatou waba ai manuia o le atua. Tatou te ola awana isa ilia le tangata lona lama manuia. Ai o tatou sa ili mo le manuia o le tasi. Yesu Keriso lo wali I malo faola, malo tato wali I malo tato faola. O ia na ia saunia mea uma for our generation. Mai le to ia se isi tupulanga. Ele ai se isi tupulanga. Fa mai Yesu ele mabae le tupulanga nei se ia fata muina mea uma. Olo eno foi se tupulanga o fa manuyanga. A ole mana onga ia fai oe matangata e manu ia awani e whapeane e peio Ezekia. Aleluia. E wha maoni lo wolanga.